Kwbangma Theologian Scholar je kaisa belai uanamasingcha Bible ni kok salaimano tei Kwbangma Christian poitu khlainairok poitu udrumudru onglaikha je o kok buroni phaikha tei bahaike phaikha abono busui manyangai a kok ongkha Adom ni Hik Hoba ya puila phia Lillith se hake o Lillith sabo tei buroni phaikha a kok no tei je poitu bukha udrumudru ongi tongnai rokni thani srai khlairana bagai ango video mas namka Lillith tode tong kri abo saiman na bagai nang o video no paithak jora naidi tei buino bu share khlaidi hake borok bo je kok no siangai tongmane abo no saiman thung tomong nang tabuk bo o channel no subscribe khlaiya kho hanke please subscribe khlaijadi tei notification bell no bo press khlaidi hake je proof ano ang katal rwchabmung tei katal message upload khlaike jodan slai sekang nang notification manai tei kaisa video phono missing ete ke nang nai manai sudah abo simia nang subscribe khlaimani tei buino share khlaimani abo ano tei bu kaham rwchabmung tei Bible ni phurungmung tubuna bagai muchung do hake faidi tabo chini asal kok bothoma o thanglayana chini kok bothoma angkha Lillith se Adom ni puila ni Hik Hoba ya hake Lillith sabo a kok Bible tode tong aro kaisa judai rokni kesam hukumu poitu khlaima tongo borok sawo hobani sai sekang aro Adom ni Hik tongo hanai binimung ongkha Lillith pia abo hai bomong Bible kunu jaga nugya mythology ni mote Lillith Adom no yakari thangkha tamnen ke bo Adom ni thani sakya pharna musung jaigya mythology ni mote Lillith khoroksa hamya brai sumsok borok shaitan bai tomong sita tongoi hamya bosong ajairkha o kok ro kaisa phano kuya o kok no tei jesek phano kui haike sajagai tongtung Bible omoni kunu jaga kre tei aro Lillith hanaibo kun bomong kre haipano tabuk sungmung ke mose Bible abo kri se henke borok abo buruni mankha o kothoma bahaike ajaikya aro thaini chaya busimung tongo je aboni karonai omo ajaimani thaisangkha Bible ni juda translation eba kok slaima pherlaima o busimani Lillith ni kok no tei kwbang kok no borok Isaiah chapter 34 verse 14 ni kok no tei Bible tongo hanai proman dana nayo jengoro saimano tei jeng saimana nango semai kesam Bible Hebrew eba Aramai kok bai se rijak hake tabuk chini yago tongmani joto Bible abo translation copy se hake translation khlaifuru borok janija hukumo nukmani manmani tei busimani abo tei manai rokni mungno thepau tumung je Bible hamani a manai eba agok borokni hukumo manthugia ngai tongkhe daburom di kaisa phunuk mari angruane chini Kokborok Bible jung nugo English by fig tree hinmanok Kokborok Bible khisang hanai translate khlaijak phe sana thangke fig tree by khisang belai phelayo phe chini hawo abono joto jagawo nugyangma bai bini kosol khisang bufangno use ma khlaikya omse bai ke Isaiah chapter 34 verse 14 betangni kokno bo saya ke translate khlaijaka baksa English Bible aro bolongni manai eba malmatani kok sajaka English bai sawo night creature eba screech owl abo takhuk eba horo urinai tokni kok se sawo tei bono shoitani mumbai o betango sinirjaka pia abono baksa Lillith nei sana chengkha abose baike Bible o Lillith tongo nei sajakna chengkha doa ko abo Lillith nei no sinijaka haipano aro Adom bai kringlai tam nukjaka ba aro Lillith ni soi mung Lillith nei pon tongkha haipano Adom bai kringlai mani kunu proman aro kri tei abo bai jeng saimeya je Lillith Adom ni puilani Hik hanai omongka puilani chaya busimung tabuk tei kaisa chaya busimung hanke yafang bijab ni remsa tei remnei ni kokno khurchawi bo borok rok Lillith ni kokno promandana naikha yafang remsani nuisi sini betango jung ma porio aro sakha kaitor bini kosolke borokno snamkha bo borokno chela buri snamai rkha borokni busimano jengjal phnangnai omose kaitor borokno chela buri snamai rkha oro ase kok sbai sajakri phia o kok jung chapter 2 verse 6 ni simi verse 23 o
kaham ke sebaijak nugo. Pia abono alka ke busimani. Abono saya busimani. Yafang chapter 1 verse 27. English Bible on ke siyo. So God created man in his own image. In the image of God he created him. Male and female he created them. Omono Kokborok bai bujung na thangke. Oro kaitor ha eba hadului. Nawi Adom no snam kha tei bini bekreng bai hoba no snam kha hanai sajagya. Pia oko rem nui betang tangdok ni simi betang nuisi tham jorao ke sebai sajago. Oro ke sudu kaitor bini kosolo borok snam kha tei bocella borei ke borok no snamai rekha. Osuk simi se sajago. Oro se soi jingjal asemeni kokhe. Borok rok omono saya ke busikha. Jewish ni kesam hukum puitu eba ke mythology omono bahai ke busikha hanba puila je remsawo kaitor bini kosol ke borok no jella borei snamai rekha hanai samani. Abono borok busikha je kaitor Adom no snam furu no borei nobo snamkha. Borok kebo ul sekang nya. Borok jella borei baksa kheno snamjakha. Te a borei abo hoba ya tamuke Lillith se te je rem nuyo je hoba snamjakmani kok samani. Abo ke Adom ni barani bekreng nawise snamjago hanmano borok tei khoroksa borei snamjak phika hanai busilaikha. Abo ke hoba hanai sinijaka. Hake borok ni busima mote puila remsao samani abo ke Adom ni bekreng ni najakmani ya abo Adom bai baksano snamjakmani. Abo ni bagi puila ni borei abo engka Lillith tei bono Adom ni puila ni hik hanai oro busijaka. Tei je ulo Adom ni bekreng ni nawi snamjakha hanai samani abo ke tei khoroksa borei hoba puitu khlaijaka. Pia o busimung ekdom jaya. Kokno kaham ke buside. Kaitor bini kosol ke jella borei snamai rekha hanai je rem sao samani abo rem nuyo je Adom bai hoba no bahai ke snamka abo ni kok sebai sajak tongmani a kok no puila sinemin roi hamani kokse. Rem sao je kaitor borok snamani kok no ke rem nuyo kaham ke sebai sajakha. Abo kuno jella khorok ni tei borei khorok ni kok no tei samani kokya. Abo se bahai ke borok Jisaya chapter 34 verse 14 betang ni kok no yafang bijab ni chapter 1 verse 27 by kereng roi sana nayo je Bible Adom ni puila ni hik Lilith hanai. Hai kitabu tei kaisa sengmung oro asayo a Lilith buru thangka tangi jeng bini Kok Baibel nugya pia hoba ni kok le jeng nugo are bahai ke nuk nai ba Lilith ne kebo kese keri hinke. Hai phano mythology ni mote Lilith Adom ni thani sagya phana soya engma bai kaitor bai norjaka. Lilith belai kung kusuk te Adom bai baksa phan yago tiyo bo Adom ni tolawo tongna naya tamni hinke bo wansugo bo Adom bai baksa no saman ke snamjago hanai. Abuni bagai kaitor bono sraimung rekha te Eden bagan ni nori rekha. Hake Lilith shaitan bai gerengei kha te borok ni bisingti shaitan ni bosong o sungsara achakha. Omo ekdom myth. Bible lo o kok kre. Abuni bagai jeng o kok puitu janani kokya. Tabani kokhe haise tumung yapang remsao kaitor beri bai celano snamani abo remniyo je kaitor cela beri snamma bai phelai jakhanke tangai aro sudu beri ni kok simi phaikaba tangai beri simi khorok ningkha cela eba Adom ke tangai khorok ninglia borok ni mote no tabuk sadi kaitor bini kosol ke cela beri snamai rekha. Hake oro ni beri tomung no Lilith hanke oro je cela ni kok sajak tongmani abule sabusla remniyo se sao hadului ni se kaitor Adom no snamo pia remsawa akok saya. Hake borok ni mote remsawa snamjakmani Adom bai remniyo snamjakmani Adom alkang na klayo pia beri simi tangai khorok nai hanai wansuk jaka tangai celano ke wansuk jaklia a kok bai no srai ingo aro kuno khorok ni beri ni kok kre omo ekdom srai aro kuno saya busijak ne kre. Hake o kok ro jungno srai busiri roje Adom ni puila ni hi kuno Lilith ni kre pia hoba se Lilith ni kuno Bible lo kre tomung tongai phano tongkha buro rogo haifuna abo Adom ni puila ni hi ni proman ingya omo si kok ke.
kha khlaio nung okok no bujui mankana tinin bagi asuk no tomong nung o video no hamjake like khlaidi comment khlai bahingja sadi te buinobo share khlaidi tai tabubu subscribe khlaiya kongke please subscribe khlainin tapok haino hai malai phirane next video kai joni hamari nin sakao tongthung thanks for watching